Los bosques del Lamington, sureste de Queensland, en el mes de diciembre. Lo que acabamos de ver es el comportamiento de apareamiento del satin bowerbird. Los bowerbirds son famosos por su cortejo para conquistar a las hembras. Construyen bowers, unas estructuras enramadas a base de palitos y pequeñas fibras, y las decoran con objetos de colores intensos y brillantes en su afán por aparearse con alguna hembra. El objeto o joya debe encajar en la posición exacta en el arreglo. Los bowerbirds son aves paseriformes de tamaño mediano, siendo el greater bowerbird el de mayor tamaño, con unos 40 centímetros de longitud. Su dieta consiste principalmente de frutas, pero también incluyen insectos, flores, néctar y material vegetal. Los bowerbirds se encuentran en Australia y Papúa Nueva Guinea. 10 son endémicos de Papúa, 8 de Australia y 2 especies comunes. Se les halla en áreas tropicales y subtropicales en variados hábitats, desde bosques lluviosos hasta matorrales. Un sonido característico de los bosques australianos es producido por los catbirds, pájaros gato, así nombrados porque su llamado recuerda al aullido de los gatos. Aquí observamos al spotted catbird, pájaro gato manchado, muy arriba en los árboles. Macho y hembra son similares y se comunican continuamente cuando están criando. El color de sus plumas le permite un perfecto camuflaje. Aún llamando, son difíciles de observar. Después de lograr captar una mancha verde en el techo del bosque, con mucha experiencia, un lente muy largo y mucha paciencia, logramos ver por qué se camuflan tan fácilmente. Los catbirds, a diferencia del resto de los bowerbirds, son monógamos, no construyen bowers, hacen nidos y ambos trabajan en la crianza. Gracias a su llamado, pacientes días de espera y observación de su comportamiento, encontramos la rama desde donde esta pareja se lanza al nido a alimentar a sus pichones, portando frutas de higuera. Todos los restantes bowerbirds son polígamos. La hembra se encarga sola de la crianza. Estas especies exhiben usualmente un gran dimorfismo sexual. Las hembras son más parduzcas y algunas veces, como en el caso del satin bowerbird, parecen otra especie. Solamente una cercana observación de la cabeza, pico y ojos dará la clave, al igual que los inmaduros con plumaje de hembra, cambiando a macho adulto. Los satin bowerbirds, bowerbirds satinados, son probablemente los más conocidos de todos en Australia, debido a que se hallan en la costa este, aún en las cercanías de centros urbanos. Aparte de eso, está su habilidad para coleccionar objetos y azul intenso para adornar su bower. Cuando crían, habitan bosques y arboledas, pero se han adaptado muy bien al hombre, como lo demuestran los adornos que recogen para sus nidos. Los bowerbirds, como grupo, poseen la mayor longevidad de cualquier familia en los paseriformes.
Los dos más estudiados, el Green Cat Bird y el Satin Bower Bird, tienen una expectativa de vida de 8 y 10 años respectivamente. Se conoce de un satin que vivió 26 años. En comparación, por estudios de anillamiento, se sabe que el Australian Raven, cuervo común, el más grande de los paseriformes, tiene una expectativa de vida de 21 años. Estos cuervos comen de todo y en todas partes. El Regent Bower Bird, Bower Bird Real, es una especie endémica de Australia. Con su espléndida apariencia y estilizado cuerpo de 25 centímetros de longitud, le hace honor a su nombre real. El macho que observamos es negro con una corona amarilla naranja. Las plumas del manto y punta de las alas son negras con marcas blancuzcas, pico gris y patas negras. La hembra es marrón y beige con manchas blancuzcas, pico gris, patas y corona negras. Su dieta consiste en frutas, bayas e insectos. Los territorios del Satin y del Regent se solapan y, conociendo cómo se roban unos a otros y destruyen los Bower, no es de extrañar cómo este Regent ataca el Bower de un Satin Bower Bird para sacarlo del territorio. El Great Bower Bird es un residente del norte de Australia. Su hábitat lo constituye un variado grupo de bosques y arboledas. Este individuo es famoso por su Bower en Mount Molloy, una pequeña villa turística en la meseta de Atherton. Gris parduzco y poco vistoso, hasta que eleva una cresta rosada en su nuca cuando hace su display en el Bower. Cuando un juvenil entra en el Bower para hacer sus prácticas, monta en cólera y lo ahuyenta. Ahora viene una hembra a inspeccionar y hace su display con los objetos y su cresta. No tiene suerte esta vez. A ella no le atrae el display. Se aproxima otra hembra y nuevamente se dispone a la conquista.
pero a pesar de hacer lo posible, nuevamente la hembra se va. Ya habrá otra oportunidad. Así es la vida de un bowerbird. El Western Bowerbird, Bowerbird del Oeste, es otro endémico de Australia. Tiene una distribución no continua en la región noroeste y central. Los adultos son oscuros en la cabeza, cuello y parte superior del cuerpo y presentan manchas rojizas. Los machos poseen una cresta en la nuca, como la del Greater Bowerbird. Esta es más pequeña en las hembras. El pico está ligeramente curvado hacia abajo con un gancho en la punta. Estos individuos fueron grabados en un aviario en Alice Springs. Además de los bowerbirds, existen muchos otros paseriformes que también encajan dentro del concepto de payasos del bosque, por su patrón de colores, su llamado o comportamiento, lo cual los hace únicos dentro de la avifauna australiana. Entre ellos están los diminutos fairy wrens, hadas reina, de unos 12 centímetros de longitud, la mitad de ella cola. La familia posee un comportamiento característico. Son socialmente monógamos, pero sexualmente promiscuos, lo cual quiere decir que forman parejas, pero al momento de reproducirse lo hacen con otros individuos también, una exitosa estrategia reproductiva adoptada por muchas aves. El más conocido es el Superb Fairy Wren, hada reina suprema, notable por su canto, siempre saltando y revoloteando en su búsqueda de presas en el sureste y sur de Australia. El Splendid Fairy Wren, hada reina espléndida, habita el centro y extremo suroeste de Western Australia. El Red-backed Fairy Wren, hada reina roja, llena los espacios territoriales en el noreste y en el norte. El Spotted Pardalote, pardalote manchado, es una de las aves más pequeñas de Australia, 8 a 10 centímetros, y también una de las más coloridas. Siendo tan diminuta y con colores perfectos para camuflarse, es muy difícil de encontrar. Tuvimos la suerte de ver un movimiento extraño en la ladera del bosque y nos detuvimos a observar. Claro, estaban construyendo un túnel para su nido. Una de las dificultades para localizar a un pardalote por el sonido es que realmente son dos llamados, uno inicial y una inmediata respuesta. Así el sonido parece venir de dos direcciones. Una de las familias más numerosas es la de los honey eaters, picaflores, con 74 especies. Constituyen casi el 9% de las aves en Australia, algunas de ellas impresionantes y únicas. El Eastern Spinebill, pico de espina,
Parece un ave de fantasía. Salta continuamente entre la vegetación en búsqueda de insectos y una amplia variedad de flores. El Lewin's Honeyeater, picaflor de Lewin, por contraste, no es un ave que visualmente se hace notar, pero lo que sí es impresionante es su llamado, fuerte, omnipresente. Ese traqueteo de notas como ametralladora puede oírse desde lejos. Verlo es más difícil. Logramos cazarlo en uno de esos pozos que se forman en el bosque después de las lluvias. Los Bell Miners, minero campanero, son realmente honey eaters. Saturan el ambiente con sus notas para evitar la competencia. En una colonia no se encontrarán muchas otras especies de aves. Como todos los miners, ahuyentan a los competidores, aún pequeñas rapaces, con una fiereza insospechada. New Holland Honey Eaters, picaflor New Holland, son aves que se encuentran mayormente en el sur. Obtienen sus carbohidratos fundamentalmente del néctar de las flores, por lo que son los principales polinizadores de muchas plantas endémicas de Australia. Este individuo se instaló en un jardín privado en Stokes Bay, Kangaroo Island, y reina feliz en el lugar. Eastern Whipbirds, pájaros látigo. Son aves de colores parduzcos con el vientre blanco. Son difíciles de ver por su camuflaje. Casi siempre andan entre la hojarasca o la vegetación, pero su canto es espectacular y lo hace casi siempre en dueto con la hembra. Este llamado es notorio en casi todos los bosques de Australia. Estas tomas fueron logradas en Lamington, donde no huyen del hombre. Golden Whistler, silbador dorado, es una pequeña ave con colores espectaculares. Posee una cabeza grande para su tamaño, fuerte cuello y corto pico. Se le oye con frecuencia en el bosque. Son cantores excepcionales con un amplio repertorio. Sus colores amarillo, blanco y negro brillan al posarse en una rama en las orillas del bosque. Los fantails, abanicos, son aves de cuerpo pequeño y larga cola. En algunas especies la cola es más larga que el cuerpo y que las alas. Cuando la cola está doblada, es redondeada en su extremo, pero cuando forrajea, adopta la forma característica de abanico que les da su nombre. Aquí observamos a una pareja anidando. Payasos, jokers, arlequines, los coloridos finches, pinzones, son diminutas aves canoras que pueden ser calificadas con cualesquiera de estos adjetivos. Su plumaje presenta variados colores y patrones. Son estos colores que colocan a los pinzones australianos entre las aves más fantasiosas en el mundo. Uno de los más comunes es el red-browed finch, pinzón de cejas rojas. Es obvio de dónde proviene su nombre en inglés. Siempre en colonias, muy alegre, en bandadas de 10 a 20 aves. En los bosques y praderas encontramos al zebra finch,
así nombrado por el patrón de rayas que recuerda a una cebra, distribuido en toda Australia. El Double Barred Finch, pinzón de doble barra, es uno de los que posee larga cola. Se destaca por sus características faciales que recuerdan las de un búho. La Beautiful Firetail, hermosa cola de fuego, es endémica del sudeste de Australia, siendo prolífica en las islas. Esta pareja fue grabada en Tasmania. El Diamond Firetail, diamante cola de fuego, es otro endémico. Esta ave es una de las más grandes entre los pinzones y llama la atención por su pico de color rojo brillante, así como los ojos y el lomo. Con este pequeño pájaro, llegamos al final del camino en este documental, dando a conocer algunas de las aves más interesantes que encontramos en los bosques de Australia.